Щӏэблэ узыншэ зиӏэ лъэпкъыр лъэпкъ узыншэщ, жаӏэ. Мы псалъэм куэд къызэщӏеубыдэ. Дауикӏ, уи бын пхуэзыгъасэ, пхуезыгъаджэ, псом хуэмыдэу и узыншагъэм кӏэлъыплъ цӏыхухэм фӏыщӏэ яхуэфащэщ. Ди нобэрей ӏэщӏагъэм хуэпэжу нэтыныр зытеухуар илъэс тӏощӏитӏым нэблэгъауэ сабий дохутыру чэзукӏэрэ районхэр зэпызыщӏэ, узыфэ куэдым щеӏэзэ сымаджэщми, Нарткъалэ дэт поликлиникэм и педиатрие къудамэми щылажьэ Теуныкӏэ Муратщ. Институтыр къыщызухам щыгъуэ Лескенскэмрэ район Урванскэмрэ зы району щыта. Анзорей сыщыщ 1172 гъэм институтыр къэзухщ абыми Къэбэрдей-Балъкъэрым сыкъыщагъэкӏуэжам щыгъуэ ди районым щылэжьам нэхъ къащтэт жысӏэу сыкъэкӏуэжауэ щыта занщӏэу мыбы щыщӏэздза лэжьэн. Больницэшхуэм. Зэрытщӏэщи, уэ къэбухар ди Къэбэрдей-Балъкъэр къэрал университетым и медицинэ къудамэраӏым, атӏэ Осетие Ищхъэрэм дэт я медицинэ къудамэращ. Псом хуэмыдэу сабий гъэхъужыным, педиатрие унэтӏыныгъэр къыхэпхыным сыт ухуэзышар? Сэ сыщысабийм щыгъуэ тӏэкӏу сымаджауэ щыта. Узыфэ хьэлъэтэкъым, ауэ Налшыч сыкӏуэурэ аллергие сиӏэурати, профессор Хутуевэм дей щызгъэхъужауэ щыта. Апщыгъуэм школым сыщеджэт, пятэ, шестой классхэм дей сынэсауэ щытырати, а зэманым сегупсысу щӏэздза сабий гъэхъужын дохутыру седжам арат жысӏэу. Аращ сэ икӏи Осетие Ищхъэрэм нэхъ сыщӏэкӏуари щхьа жыпӏэу щытмэ, абы специальнэ факультет иӏэу щыта сабий дохутыр къыщӏигъэкӏыу. Абы сыкӏуэри сыщӏэтӏысхьауэ щыта занщӏэу. Абы иужь Бытырбыху и ординатурэм ущӏэтӏысхьэным ар щхьэ къыхэпхын хуей хъуа? Мыбы нэхъ гъунэгъухэм сабий дохутырым теухуауэ нэхъ къулыкъур хигъахъуэу ауэдэ институт нэхъ сымыгъуэту Бытырбыху щыӏэт апхуэдэуи сылъаӏуэри сыкӏуауэ щыта научно-исследовательский институт детских инфекций жери, арат и цӏэр. Арати, абы илъэситӏкӏэ сыщеджа, илъэситӏкӏэ седжэри сыкъэкӏуэжа, сыкъызэрыкӏуэжу зы илъэс нэхъ дэмыкӏыу инфекционнэ отделениещӏэ къызэӏуахат Нарткъалэ сымаджэщми, абы и нэхъыщхьэу сагъэувауэ щыта. Илъэс пщыкӏузкӏэ сыщылэжьащ абы и нэхъыщхьэу. Абы иужькӏэ мы Аруан районым и сабийхэм псоми укӏэлъыплъу утхуэлэжьам жери больницэм и нэхъыжьхэр къызэлъэӏущ абыми арэзы сыхъури абы илъэс зыбжанэкӏэ сыщылэжьа. Абы сыхэту мис иджысту поликлиникэ дыздэщыӏэм 2002 гъэра си гугъэжщ, ауэдэм дей поликлиникэм мыбы и нэхъыщхьэу тхуэкӏуэфын жари ари къысхуагъэлъагъуэщ абыми, абыи арэзы сыхъущ абыми мыбыи щылэжьащ нэхъыщхьэу зэман зыбжанэкӏэ. Мыбы сикӏыу мо больницэм, больницэшхуэм дохутыр нэхъыщхьэм и къуэдзэу ари къызэлъэӏущ абыми сыкӏуэри абы илъэсихкӏэ сыщыӏауэ щыта. Ауэдэу къекӏуэкӏа. Абы иужькӏэ сыт зыгуэрми жиӏащи, цӏыхум и гъащӏэ хохъуэ, нэхъ жьы дохъу. Илъэс хыщӏхэм сыщынэблагъам щыгъуэ, нэхъ зи щӏалэгъуэхэм нэхъ я къару пэлъэщын сыт жысӏэри, абы сыкъыӏукӏыжщ абыми иджы аргуэру мы поликлиникэм сыкъэкӏуэжауэ, сабийхэм сакӏэлъыплъу дохутыру сылажьэурэ. Илъэс куэд щӏауэ и ӏэщӏагъэм хищӏыкӏыу, лэжьыгъэм бгъэдэт цӏыхур чэнджэщэгъу нэс яхуохъу сабий дохутыр лэжьыгъэр къыхэзыха ныбжьыщӏэхэм. Сэ руководителу мыбы сыкъызэрагъакӏуэрэ илъэситӏ хъууращи, а зэман кӏэщӏым къриубыдэу Мурат теухуауэ схужыӏэныр Икъукӏэ псэемыблэжу лэжьыгъэм бгъэдэтщ, гулъытэ иӏэщ, гущӏэгъу хэлъщ. Куэдрэ чэнджэщэгъу къысхуохъу, коллективым щӏалэгъуалэ куэд яхэтщи, щӏалэгъуалэхэм абыхэми чэнджэщэгъу куэдрэ яхуохъу. Икъукӏэ дрогушхуэ ауэдэ дохутыр, ауэдэ щӏэныгъэ зыхэлъ, ауэдэ нэмыс, ауэдэ чэнджэщэгъу. зиӏэ къызэрытхэтымкӏэ. Унэм ираджэми, дохутырхэм де сабий сымаджэр къашэрэ зыхуагъазэми, сабийм щеплъкӏэ, щедаӏуэкӏэ, и назначение хуищӏхэм теухуауэ икъукӏэ сэбэп яхуохъу, икъукӏэ псэемыблэжу ябгъэдэтщ. Псори абы и участокым дыхэхуарэт жаӏэу куэдрэ къохъу, мыбы къыщӏыхьурэ къызэлъэӏуу, Мурат и участокым дыхэгъыхьэ жаӏэури родителхэр мэлъаӏуэ, ауэдуи щытщ. Сыт хуэдэ нэкъусаныгъэми гуи лъетэ, зэрыжысӏащи, и назначение ищӏхэр икъукӏэ сэбэп яхуохъу. Поликлиническэ ӏуэхум теухуауэ мыбдей ӏэмал зэриӏэкӏэ сымаджэщым, стационарым имыгъэкӏуэну, езым и участокым щигъэхъужыну ӏэмал зэриӏэкӏэ хуэдэу ябгъэдэтщ. Сымаджэщым ягъэгъуэлъын хуей хъууэ щытмэ, сабий ахуэдэм хуэныкъуэхэр сымаджэщым гъэкӏуэн хуей хэтщ, ахуэди къохъу, ауэдэм дей и чэзум дей выявлять ещӏ. Абы и унафэщӏу и лэжьыгъэмкӏэ икъукӏэ сыхуэрэзыщ, абы и лэжьыгъэр хъуакъым, абы дыхуэрэзыкъым жаӏэу адэ-анэ зыри и сабий сымаджэм теухуауэ зыри къызбгъэдыхьакъым. Илъэс щӏыщӏрэ блырэ мэхъу зэрысцӏыху лъандэрэ. Япэ дыдэ больницэм ди къыдыхьауэ япэ дыдэ хуэзар сэращ. Лъэпщӏыкъуэ Хьэжысмел ди нэхъыщхьэу и приемнэм ежьэу интернатурэ блэкӏыну къэкӏуауэ, абдей чумэдэн цӏыкӏур нобэ хуэдэу сощӏэж иӏыгъыу, портфель, портфель иӏыгъыу, и документхэр иӏыгъыу абдей сеплъри, щӏалэ зытету и нэкӏухэр зэӏухауэ, спортивный формэу щытти, арати, дызэрыцӏыхуа, арати, Северо-Осетинский мединститутыр къэзухащ, сыпедиатр, Анзорей сыщыщщ, жери Мурат интернатурэ къэуври, интернатурэ блэкӏа, интернатурэ къиухри, ординатурэм кӏуа Ленинград научно-исследовательский институтым илъэситӏкӏэ щеджа, ар къиухыжри къытхыхьэжри, акӏи сыкӏэлъыплъурэ къыхэщт сыт лъэныкъуэкӏи. Дохутыр ӏэщӏагъэр фӏыуэ илъагъут, сабий дохутырыр мащӏэт абы щыгъуэ. Истуи мащӏэщ, кӏуэхэм педиатрием сабий цӏыкӏухэр ягъэхъужыну ар гугъу ӏейщ, абыхэм удэлэжьэну лӏыгъэшхуэ уиӏэн хуейщи, арати, сыкӏэлъыплъурэ къыхэщт сыт лъэныкъуэкӏи дохутыр и ӏэщӏагъэр зэрищӏэр, и акъылкӏэ гугъуехькӏэ зэреджар къэсщӏат. Арати, акӏэ общественный лэжьыгъэмкӏи Зыгуэр поручение еттахэм игъэзащӏэу, жэщ дежурствэхэм щымышынэу пыуву детское отделение номер один жиӏэу диӏащ. Абы щыгъуэ Саркисян Фузэ Гасимовнэ жери ди заведующэу, заведующэ гуащӏэ ноби мэлажьэ, Алыхьым узыншэу иджыри куэдрэ игъэлажьэ. Абы и жэщ дежурствэхэм кӏуэурэ дежурить ищӏу, адэкӏэ сымаджэ куэд ӏей, сабий куэд къригъэлащ. Сыткӏи сэбэп хъути, къыхэщти, профсоюзный комитетым хэдгъэхьэри, Илъэсипщӏкӏэ къытхуэлэжьа культурно-массовые спортивные мероприятия мес щылажьэм псоми къывжаӏэнщ, республикэм дэ нэхъ нэхъыбэ езыгъэкӏуэкӏ зыри щыӏэкъым. Мероприятие дахэ куэд ӏей едгъэкӏуэкӏа абыхэм къыддиӏыгъыу езыхэм организовать хуищӏу иригъэкӏуэкӏыу хъуну щыта. Отраслевой спартакиадэ жыпӏэми, абыхэми тхуэкӏуэу командэ зэригъэпэщу япэ увыпӏэхэр къэтхьу ауэдэу щытащ. ӏэнатӏи къулыкъуи мы дапхуэдэ кърамытами, Фӏыӏейуэ игъэзащӏэу, къыхэщу сыт лъэныкъуэкӏи лэжьыгъэр ищӏу, больницэм лэжьыгъэшхуэ щригъэкӏуэкӏауэ мы здравоохранением куэд ӏей хилъхьауэ къызолъытэ къапщтэу щытым. Заведующий инфекционное отделениеу щытащ. Абы и пщӏэр имыгъэкӏуэду фӏыӏейуэ коллективыр иӏыгъыу, сабий цӏыкӏухэм ямызакъуэу инхэр игъэхъужу Фӏыӏейуэ щылэжьащ. Абы иужькӏэ Наджан Жамборовэ ди нэхъыщхьэу щыщыта зэманым и къуэдзу щыта, ари фӏыӏейуэ игъэзэщӏа. Мы Къэбэрдей-Балъкъэрым нэхъыфӏ дыдэу педиатрхэм щыщу къызобж, сыт щхьэ жыпӏэу щытым, хещӏыкӏ, апхуэдизрэ лэжьащ, къэзыухар красный дипломкӏэ къэбухауэ къэкӏуами, практикэ уимыӏэм, опыт уимыӏэм зырикӏкъым дохутырым. Опытышхуэ иӏэщ, практикэшхуэ иӏэщ. Куэдкӏэ сэбэп сыт лъэныкъуэкӏи больницэм тхуэхъуа, общественный лэжьыгъэр игъэзэщӏащ. Нобэ иджы къигъэзэжауэ педиатрическое отделение поликлиникэм къэкӏуауэ участковэу мэлажьэри, Алыхьым сэбэп хъу сымаджэм хуэхъуу, узыншэу Алыхьым иджыри куэдрэ игъэлажьэ. Лэжьыгъэм псэемыблэжу бгъэдэт дэтхэнэми и щӏэныгъэм зэрыхигъэхъуэн иужь итщ. Псом хуэмыдэу абы гулъытэ хуащӏыпхъэщ дохутыр ӏэщӏагъэр къыхэзыхахэм. Къапщтэм, дохутырым и ӏэщӏагъэр гугъущ. Зэ институтым ущеджэрэ къэбухрэ егъащӏэ псокӏэ дохутыру сылэжьэнущ жыпӏэу щытмэ, ар гъэпцӏагъэщ. Дохутыру улэжьэн щхьэ махуэ къэс уеджэн хуейщ, илъэс къэс уеджэн хуейщ. Зыри къэбгъанэ хъунукъым. Зыгуэрым жиӏащи, дохутырым и гъащӏэр псэухукӏэ еджэу ехь. Удэлэжьэну гугъукъым сабийхэм, икӏи нэгъуэщӏым. Опыт уиӏэ мэхъур куэдрэ удэлэжьа нэужькӏэ. Итӏанэ дохутырым ину зэрыбакъуэм теухуауэ иджысту ауэдэу дэнкӏэ сыт щӏэ гъэхъужыныгъэм теухуауэ, диагноз бгъэувыным теухуауэ къежьэхэм хэпщӏыкӏын щхьа махуэ къэс дрилажьэу щытым, еджакӏуэ дыкӏуэу щытым, нэхъыбэ здэщыӏэ, нэхъыфӏу щрагъаджэхэм абы еджакӏуэ дыкӏуэу щытым, мис ар дэӏэпыкъунэгъу мэхъур. Аращи, сэ зэрысщӏэж лъандэрэ зы махуэ къэнакъым семыджэу. Дэнэ зыгуэр щыӏэу щытми, зыгуэр щӏэуэ къэсщӏарэт жысӏэу сыхуейуэ ауэдэу сыщӏэхъуэпсу сыхъууэ, иджы абы щхьа сымыщхьэхыу ауэдэу нобэ къыздэсым соджэ. Мэзкуу Бытырбыху жыпӏэми, абыхэм конференцие щекӏуэкӏхэм де теухуауэ сэ хъыбар къызагъащӏэу махуэ къэс сымыкӏуэфу щытми, Видеоконференцие жери къежьащ, ар техникэм ауэдэу щыӏэ тэмэм хъуащи, мис абыхэм дыхэту дохьэкӏ. Щыхъум де илъэситху къэсхункӏэ зэ нэхъ тэмэму щрагъаджэ, нэхъ тэмэму ӏэщӏагъэрэ щӏэныгъэрэ къозыт ауэдэ еджапӏэхэм дыкӏуэурэ ауэдурэ дыщоджэ. Мис иджы куэд щӏакъым, зы илъэс хъуакъым иджырикӏ, мазитӏкӏэ Ставрополь седжэри сыкъэкӏуэжащ, сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, абы я Дохутырхэм я щӏэныгъэ сигу ирихьт, лъагэу зиӏэтауэ къысщыхъути, абы я опытымрэ ди опытымрэ зэтпщытынщ жысӏэри мис ауэдэу щыту. Зэрыжыпӏащи, Ставрополь ущеджащ. Ахэм я лэжьыгъэмрэ мис иджыпсту фэ фи лэжьыгъэмрэ, мыдей сымаджэщым, поликлиникэм фи лэжьыгъэмрэ куэдкӏэ зэщхьэщыкӏрэ? Дэ ди районым къапщтэу щытым мис мы илъэс зыбгъупщӏ икӏэ къихуэм теухуауэ фӏыуэ ину бэкъуа, ди медицинэм теухуауэ, ди дохутырыгъэхэм теухуауэ. Сэ хуиту жысӏэфынущ иджысту мис а Ставрополи, а Мэзкуу жыхуэтӏэми, Бытырбыху жыхуэпӏэми я дохутырхэм нэхърэ ди дохутырхэр зыкӏи нэхъ ӏейкъым, нэхъыфӏу дыщытарэт, мис ауэдэ декъуу щытура. Ар щӏыжысӏэращи, сымаджэр дэнкӏи сымаджэщ, сымаджэхэр дэнкӏи нэхъ зэщхьу йокӏуэкӏыр. Ауэдэу, дохутырхэми я ӏэщӏагъэр ауэдэу хагъахъуэу сэ псом щхьэ жысӏэну сыхуейщ ди районым, ауэдэу щытуращи, ди районыр нэхъ цӏэрыӏуэ ауэдэу хъуа. Тынш хъуа улэжьэну, дыдейкӏэ хуиту дэнэ еджакӏуэ дыкӏуа щытми, зыри къытпэщӏэмыувэу пщӏыӏэ драгъэджэну ауэдэу щытщ. Ди район дохутыр нэхъыщхьэхэрикӏ дыздэлажьэхэм теухуауэ. Мыдкӏэ мы поликлиникэмкӏэ къэщтэнщ нэхъ цӏыкӏууи, дохутырыщӏэ къэкӏуахэмикӏ дэ нэхъыжьыӏуэу дыхэту щытми, дыздэӏэпыкъуу, зыр зым щӏэупщӏэжу, мис ауэдэу дылажьэуращи. Си гугъэмкӏэ нэхъ ӏейуэ къыщхьэщидзкъым адрей Ставрополь нэхъри адрейхэм нэхъри. Дакъыкӏэрымыхуу докӏуэфыр. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, илъэс къэс узыфэ къежьэхэри зэхуэдэкъым, сабий сымаджэхэри нэхъыбэ щыхъу къохуэ. Ахэм нэхъ тыншу фапэлъэщын щхьэкӏэ сыт хуэдэ ӏэмалхэр къэвгъэсэбэпрэ? Нэхъыбэу сабийхэр хьэлъэ зыщӏыр, сабийхэм къеныкъуэкъу уз зэрыцӏалэхэращ. Аращи, сабийм и адэ-анэхэм теухуауэ псалъэмакъышхуэ идогъэкӏуэкӏыр, уз зэрыцӏалэ къэмыхъеин щхьа прививкэ жари ди къэрал псом убгъуауэ щекӏуэкӏ а лэжьыгъэр мыбыкӏи щедгъэкӏуэкӏыну. Аращи, нэхъыбэм дакъагуроӏуэр, нэхъыбэм прививкэр мис ауэдэу сабийхэм ящӏыр. Уз зэрыцӏалэри нэхъ мащӏэ мэхъур. Цӏыху цӏыкӏуми я щӏэныгъэри хэхъуа, абы телевидениети, интернетти абыхэми теухуауэ япэм ещхьу цӏыхум зыри хамыщӏыкӏыу щытам хуэдэу щытыжкъым. Нэхъыбэ хащӏыкӏ хъуа, культурэр нэхъ дэкӏуея. Аращи, дэри дыдоӏэпыкъур езы мыбы щыпсэу, районым щыпсэу цӏыху цӏыкӏуми къагуроӏуэри хъарзынэу сабийхэм драгъэлэжь. Ара нэхъ тэмэмыгъуэу иджысту щыӏэр. Къызыгурымыӏуэхэм теухуауэ къазэрыгурыӏуэгъуэкӏэ жыдоӏэр. И нэхъыбэм интернетым Фӏы къытхуишэм хуэдэ мыхъумыщӏэ къыщытхуишэ щыӏэщ. Дохутырхэм хэзымыщӏыкӏ, узыфэм хэзымыщӏыкӏым теухуауэ цӏыху цӏыкӏур къагъапцӏэр, мыхьэр фымыщӏ, мыхьэр фымыщӏ, прививкэхэр жари. Ар къагъапцӏэуращ цӏыхур. Прививкэ пщӏын щхьэкӏэ абы хэплъхьа прививкэр къэралым ӏэджэрэ иджыри къепщытэр. Шынагъуэ зыри хэлъкъым. Шынагъуэр уз зэрыцӏалэ къежьар ар щӏэкӏынракъым сабийм. Шынагъуэр абы къигъэхъей осложнение жери щыӏэ, узыфэ гуащӏэ, щхьэм зриту, гум зриту, жьэжьейм зриту, мис ахэращи, цӏыхум къагурыӏуам нэхъ къэтщтэнурат дэрикӏ апхуэдэу. Дызыгурыӏуэу щытым тэмэму ди сабий къытщӏэхъуари нэхъ тхуэузыншэу сыту мис апхуэдэу. Екӏуэкӏынущ икӏи дыщогугъ апхуэдэу псом дагурыӏуэну. Дохутырым дзыхь къыхуащӏыным елъытащ абы и ӏуэху бгъэдыхьэкӏэм, узыфэхэр къызэрихутэфым, и лэжьэгъухэм зэрахэтым. Адыгэхэм, псом хуэмыдэу, гулъытэ хуащӏ зэхыхьа гупым къыхужаӏэм, къазэрыхущытым. Минрэ щибгъурэ ищӏрэ тӏу гъэм къыздэдухщ абыми. Зы махуэ жыхуиӏэм хуэдэу лэжьыгъэр здыщӏэдзауэ щыта. Мурат къиухар Северо-Осетинскэра, сэ дыдейр Къэбэрдей-Балъкъэр университетырауэ. Зы тхьэмахуэ ди зэхуаку лэжьэн здыщӏэддза, абы щыгъуэ дызэгъусэу Алибек Баракъыр, Теуныкӏ Мурат, сэ апхуэдэу здыщӏэддзауэ щыта, абы лъандэрэ зэгъусэу долажьэ. Ну, цӏыхуми, мыдейм зэлажьэхэми псоми ауэдэущ къызэрыдэджэр, тёзка, тёзка урысыбзэкӏэ жыпӏэу щытмэ, дэри ауэдэущ дызэрызэджэр. И гъащӏэ гъуэгум и пэщӏэдзэпӏэ дыдэм щӏэдзауэ сыхэта, унагъуэ зэрыхъу лъандэрэ бын къалъхуахэри ещхьыркъабзэу сэрикӏ, унагъуэкӏи, щхьэгъусэкӏи дызэкӏэлъыкӏуэу, дызэрыщӏу, фӏыуэ дызэрылъагъуу, иджысту къызэрыдэджэхэр псорикӏ Алим хэбгъэхьу щытмэ, урысыбзэкӏэ три мушкетёра жаӏэу, мис апхуэдэу дызэныбжьэгъуу гъащӏэ гъуэгум дыздытетщ. Сыт иӏыс и гъащӏэм щыхъуами сыхэтащ. И гуауи, и гуапи зэрыжаӏэу, лэжьыгъэм теухуауэ утепсэлъыхьу щыту щытмэ, ординатурэ дыщыздеджэм щыгъуикӏ сэ Москву сыщыӏащ, Мурат Теуныкӏыр Питер щыӏащ, Ленинград абы щыгъуэм. Ординатурэ щыӏэм щыгъуэ Москва си дей къакӏуэу, сэ Москва сикӏрэ Ленинград сыкӏуэу, ӏейуэ куэдрэ дызэкӏэлъыкӏуэу, ауэдэу дызэрыӏыгъыу щытащ, дызэрыщӏэу. А зэманым ординатурэ къэзыуха куэд щыӏэу щытакъым, къапщтэмэ. Ординатурэ укӏуэнур егъэлеяуэ гугъут. ӏэмал имыӏэу илъэс бжыгъэкӏэ улэжьауэ щытын хуейт, къызэрыбухыу иджыпсту хуит зэращӏам хуэдэ щыӏакъым. Илъэс етхуанэ дылажьэу, зыгуэрхэри тщӏэфу, практикэ тӏэкӏуи диӏэу, апхуэдэу ординатурэ дыкӏуауэ щыта. Ординатурэ нэужьым дыкъэкӏуэжри, сэ сщӏэжкъым ди больницэм е нэгъуэщӏ щӏыпӏэмикӏ апхуэдэ къыщыхъуауэ щытауэ. Илъэс щэщӏ мыхъуауэ Мурат къэкӏуэжри, илъэс тӏощӏрэ блырэ, тӏощӏрэ ирэ хъуа-мыхъуауэ, отделением заведующэ ягъэувауэ щыта. Абы щыгъуэм ди нэхъыжьу лажьэр Лъэпщокъуэ Хьэжысмелт, главный врачри, дзыхь къыхуищӏри. Нэху дыкъыщекӏам щыгъуэ Алибек, Баракъ Алибекрэ сэрэ дыкӏуэри занщӏэу дехъуэхъуауэ щыта. Къэхъуакъым мыхуэдэ жытӏэри дгъэщӏагъуэу. Мис апхуэдэу къыщӏидзауэ щыта и лэжьыгъэр. Абы къыщынэмыщӏа главный врачым и къуэдзу, урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ начмеду, апхуэдэуи зыбжанэрэ лэжьа. Сыт хуэдэ ӏэнатӏэ ӏубгъэхьэмикӏ, сыт хуэдэ ӏэнатӏэри тэмэму кърихьэкӏыфыну ауэдэ зэфӏэкӏыныгъэрэ, ауэдэ ӏэщӏагъэрэ, ауэдэ акъылрэ иӏэщ. Абы зыри шэч лъэпкъ къытесхьэкъым. А лъэхъэнэхэм я зэхуакум къриубыдэу поликлиникэм заведующи зэгуэрым щыӏауэ хуэдэурэ къызощӏэжыр, ауэ зыкъомри мис ауэдэу къулыкъу зрихьу лэжьащ куэдрэ. Ауэ къапщтэмэ, езыр дохутырщ, сабий дохутырщ, сабий дохутыр ӏэзэщ. Псалъэм папщӏэ, сэ зыгуэркӏэ си унагъуэм зыгуэр къэхъуу щытмэ, сызэриныбжьэгъум щхьэкӏэкъым абы дей сыздэкӏуэр. Итӏанэ ещхьыркъабзэу Алибек Баракъыр, айтӏур детский врачу, педиатру, дзыхь яхуэсщӏу игъащӏэ лъандэрэ апхуэдэу дыкъекӏуэкӏыу щытщи, специалисту утепсэлъыхьмэ ещхьыркъабзэщ хещӏыкӏыр. Сэ сытым дей къызгурыӏуэтэкъым икӏи сеупщӏт, уцӏыхухъуу, уцӏыху балигъыу, сабийм. Гугъущ уепсэлъэну е мыпсэлъэфыр нэхъ ӏеижщ, дапхуэдэу? Арати, абы щхьэкӏэ адэу щытын хуейуэращ, зыхэпщӏэн хуейуэращ жиӏэт. Ар къызгурыӏуэт, пцӏы хэмылъу. Ауэ сэ езым сызэупщӏыжти, си фӏэщ хъутэкъым злэжьэфыну, жысӏэт апхуэдэу, сабий, сабийхэм селэжьу. Ауэ Мурат хузэфӏокӏыр, мис нобэ детский поликлиникэм къигъэзэжауэ щыӏэщ. Сэ къызэрысфӏэщӏымкӏэ, детский поликлиникэр ӏейуэ ехъулӏащ. Сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, дохутыр ӏэзэ, дохутыр опытышхуэ зиӏэ. Дыгъуасэ вэсмахуэ къэзыуха цӏыкӏухэр зыкъомрэ зыкъомрэ зэгупсысым зэ еплъыгъуэкӏэ къыгурыӏуэну. Сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, абы и щӏыбагъым дэлъымрэ абы сабийуэ игъэхъужамрэ ар зрихьэлӏамрэ ар мы дунейм теткъым зэрыпхуэщэхун. Опыт, урысыбзэкӏэ жыпӏэу щытмэ, абы пцӏы лъэпкъ хэлъкъым. Гъащӏэ гъуэгум жысӏащ нетӏи, сыт иӏискӏи дыздыхэта ди зэманыгъуэхэм щыгъуэ, совет властыр щыщыӏахэм щыгъуэ, утыкум ита Урванский районым больницэм топ джэгунуми, волейбол джэгунуми, къэфэнуми, сэ сщӏэ мыгъуэр абыхэмкӏэ зэпеуэ куэд ӏей щыӏауэ щытащ япэми. Мис иджыпсту псалъэм папщӏэ дызэхэзыххэм дохутыр нэгъуэщӏ районхэм щэ едэӏуэну къыщӏэкӏынщ, абыхэм ягу къагъэкӏыжынущ пцӏы хэмылъу. Ахэр зы къэмынэ. Абы спартакиадэти, нэгъуэщӏти, сценэхэм дыкъихьу, дыкъафэу. Мис а къомыр зы къэмынэ екӏуэкӏа, ди зэхуакум ахэр дэлъа, мис апхуэдэу дызэгъуэгурыкӏуащ. Ди нобэрей псэлъэгъум ущедаӏуэкӏэ, гу лъумытэу къанэкъым, апхуэдиз илъэс хъуауэ зэрылажьэ ӏэщӏагъэр зэрыӏэщӏэмыужэгъуар. Уеблэмэ, сабий гъэхъужхэм щатепсэлъыхьым деж, яхуэгумащӏэу зэрыщытыр наӏуэ пщохъу. Илъэс тӏощӏитӏым нэблэгъауэ дохутыру лажьэ Теуныкӏэ Мурат и псалъэхэр мы ӏэщӏагъэр къыхэзыхыну мурад зыщӏахэм къахуэщхьэпэну къытщохъу. Дэ дызэрыщыгъуазэщи, мыбдеж поликлиникэм и закъуэкъым, мо сымаджэщми я педиатрие отделением щолажьэ. Гугъуӏэ а тӏур здэпхьыныр? Гугъу хэлъкъым, зыгуэрми жиӏащи, ди ныбжьыр хэкӏуэтауэ щытми, иджыри ди къарум дыкъегъэгугъэ. Аращи, ар зэгъусэу аитӏум ущылажьэм де нэхъ тынш мэхъур. Поликлиникэм дэ зэрытщӏэщи, узыфэ хьэлъэ щыбгъэхъужын апхуэдэу щыткъым. Поликлиникэр зэпхар нэхъыбэу узыфэ къэмыгъэхъеиным теухуауэ, узыфэ къэмыкӏуэ щӏыкӏэ абы сабийхэм и узыншагъэм кӏэлъыплъын апхуэдэу щытура. Ауэ ауэдэу узыфэ къэхъея нэужькӏэ, къалэм дэс сабийхэри нэхъ хуиту пцӏыху хъуауэ, узыфэ къеузхэрикӏ япэм къеузахэри зэрыщытри пщӏэ хъуауэ, тӏэкӏу и узыфэ къытехьэлъэ хъуа нэужькӏэ, адэкӏэ отделением уже нэхъ куу уелэжьын нэхъ тыншщ, нэхъ ущыгъуазэ мэхъур. Аращи, щыздэпхьыну щӏэфӏри аращ ауэдэм дей. Тӏуми ущылажьэу. Нэхъ хьэлъэхэр модкӏэ щыбгъэхъужу, мыдрейм узыфэ къэмыхъун щхьа укӏэлъыплъыну мис ауэдэу щыту. Гъащӏэ гъуэгуанэ къыщыпкӏуам деж уи ӏэщӏагъэ, щӏэныгъэ къыхэпхыным, гъащӏэ гъуэгуанэм узэрырикӏуэну ӏуэху еплъыкӏэ уиӏэным, абы ухуэзышэну е нэхъыжь, е адэ-анэ, е унагъуэм къикӏа чэнджэщ, псалъэ пэж зыгуэр уигу къонэ. Апхуэдэу сыт Уи гъащӏэ гъуэгуанэ хэпхыным тезухуауэ пхуэбж хъуну? Нарткъалэ япэ дыдэу лэжьэн щыщӏэздзам япэ учитель жари щыӏэ. Сэ къэзбжыр Кокова Виолетта Тобиевна жери сыкъыщыкӏуагъащӏэм щыгъуэ сабий дохутырхэм я нэхъыжьу сыкърихьэлӏауэ щыта. Абы и чэнджэщ ӏэджи дедэӏуа, абы и чэнджэщым дыщӏэту декӏуэкӏа. Къэслъытэмкӏэ сэ дохутыр сыхъуну и пӏэ сиувэну, ауэдэу нэхъ нэхъыбэу къыздэӏэпыкъуар а цӏыхубзрауэ къызолъытэ сэ, ауэдэу. Япэм щыгъуэ щыӏэу щытащ наставничество жари, наставник къыдату щытащ дохутырщӏэ, дохутыр щӏалэ лэжьэну щӏэзыдзэхэм. Иджыпсту тӏэкӏу нэхъ абыхэм нэхъ гу лъатэкъым, ауэ мис ар кърагъэжьэжауэ щытамэ, Дохутыр щӏалэгъуалэ къакӏуэм нэхъыжь кӏуар нэхъыфӏу хэзыщӏыкӏ, мис абыхэм ирапхыу лажьэу щытамэ, нэхъ я ӏэщӏагъэри нэхъ псынщӏэу къащтэну, нэхъ хащӏыкӏыу иджы лэжьэну хуэдэу къысщыхъут. Мис ар къыщӏэдзэжын хуейуэ щытщ ауэдэу. Укӏуэу тхылъ уеджэкӏэ, сэ сщӏэрэ нэгъуэщӏ лекцэ сыт зыгуэрхэм уедаӏуэкӏэ сыткӏэ, абы и закъуэкӏэ зэфӏэкӏкъым. Практикэ жери щыӏэщ, мис а практикэм техуауэ дохутыр къуаншагъэ зыгуэркӏэ пӏэщӏэщӏэн хуей щыхъум де, ар пӏэщӏэмыщӏэн щхьа дохутыр нэхъыжь къыпкӏэлъыплъу мис ауэдэу иригъасэу, къыпхуэсакъыу мис ауэдэу щытын хуей. Мис абыхэр хэту щытым, ахэр тщӏыуэ щытым, си гугъэмкӏэ ди медицинэми, ди щӏалэгъуалэми нэхъ заужьу, нэхъ псынщӏэу дохутырыпӏэ иувэну къысщохъу сэ ауэдэу. Сабийхэр ягъэхъужыну а ӏэщӏагъэр къыхэзых цӏыхухэм сыт хуэдэ чэнджэщ ептыфын? Сабийхэм теухуауэ улэжьэну гугъущ. Нетӏэ зэрыжыпӏам ещхьу сабийм къызоузыр мыращ жу къыбжиӏэфкъым. Ауэ ущышынэн хуейкъым. Сабийм дей къыщыщӏэдзауэ цӏыху балигъ хъуам и узыншагъэр сабийм дей къыщыщӏидзура. Къэралым фӏы хуэпщӏэну ухуейуэ щытым, къэралым удэӏэпыкъуну ухуейуэ щытым. Цӏыхубэр узыншэу къэхъуну хуейуэ щытым, итӏанэ къэралпсо унафэ кърахьэжьауэ иджысту цӏыхум и гъащӏэр нэхъ кӏыхь тщӏынщ жыӏэу иджысту екӏуэкӏ. Мис а унафэм теухуауэ удэӏэпыкъуну ухуейуэ щытым, сабийм дей къыщыщӏэдзауэ сабий дохутыру апхуэдэу фӏыуэ улэжьэн хуейуэра. Шынагъуэ щыӏэкъым, ети жысӏащи, еджэн хуей, ирилэжьэн хуей. Сабийм урилажьэу щытым, сэ пщӏэшхуэ къэпхьу къысщохъур апхуэдэу. Куэдым къагурыӏуэкъым, куэд щошынэр, ущымышынэу уеджэн хуейуэра. Итӏанэ нэхъ пщӏэ къэпхьу мис апхуэдэу улэжьэну. Псом нэхъапэр уи сымаджэхэм зэран уахуэмыхъунырщ. Зыгуэр умыщӏэмэ, учэнджащэм нэхъыфӏщ, зыхыумыщӏыкӏым зупщытрэ сабийм уи зэран екӏ нэхърэ, жеӏэ ди нобэрей псэлъэгъум. Апхуэдэ ӏуэху бгъэдыхьэкӏэ зиӏэ Теуныкӏэ Мурат иджыри илъэс куэдрэ и ӏэщӏагъэм хуэпэжу бгъэдэтым ди гуапэщ.